Pour ou ki'n gard sa randevou avek nou, bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 28 Zanvye. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit pour sa bilten. Minis responsab pour tourizm i al vizit en bato krwazyer dan por e demann tou antreprener ki dan biznes tourizm pour trouv fason inovativ pour fer viziter, eskiz mwan, depanse ler zot vizit Sesel. Lotorite por in prezant plan pour en marina lotel ek landrwa lwazir obor kot nouvo proze por pasaze Baie Ste Anne. Minister Transpor in propoz nouvo proze semen ki pou ede amelyor sa bann problenm konzesyon trafik ki pe agrave avek larantre lekol sa semenn. Proze renovasyon pe kontinyen kot Palais de Justice. Sa proze i pe kout gouvernman 4.2 milyon roupi. Nou vwar bann detay sa bilten. Minis responsab pour tourizm in dir ki son minister pe anvizaze atir plis touris dan pei. Minis Sylvestre Radegonde i demann tou dimoun dan biznes tourizm pour vin pli inovativ e ofer kalite servis ki pou fer bann viziter depans plis ler zot vizit Sesel. Msye Radegonde in osi demann dimoun pour fer atansyon ki zot pa abiz lo bann viziter e sarz zot bann pri ki egzorbitan. Minis ti pe koz avek medya apre son rankont avek lekipaz bato krwazyer MS Artania, ki an se moman i mouye dan por Victoria. MS Artania i enn dan sa plizyer bato krwazyer ki ariv Sesel depi sezon ouver an Oktob lannen pase. MS Artania, ki mezir 230 met longer, in ariv Sesel avek 1200 pasaze abor e 500 manm lekipaz. Soley ti pe tape letan MS Artania ti koste avek por ver 1 er edmi apremidi, me apre en sel kou lapli ti konmans tonbe. Bann viziter ti ganny akeyir par bann travayer Departman Tourizm e osi bann operater lazans vwayaz. Osi pour met lanbyans, ti group Saturn. Serten viziter ti profite pour al dekouver lavil Victoria e osi vizit lezot landrwa, tandis ki lezot ti prefere reste lo bato e ekout lanmizik lo balkon. Letan bann viziter ti pe eksplor nou pei e vwazinaz, delegasyon Sesel dirize par Minis Tourizm, Sylvestre Radegonde, Sekreter Prensipal pour Tourizm e lezot zofisye sa minister, osi byen ki medya, ti al vizit sa bato krwazyer. Minis ek son delegasyon ti zwenn avek kaptenn e lezot manm lekipaz e diskit lo plizyer size, parey ki bann viziter ti a kontan vizite e aste ler zot debark lo bann por dan bann pei ki zot vizite. En legzanp tipik se aste manze lokal ki an vant en pe partou, pa neseserman dan bann lotel e restoran. Zot ti osi esanz kado souvenir ek kanmarad. Apre rankont avek lekip MS Artania, Minis Radegonde ti koz avek medya e la in eksprim swe son minister pour sa lannen e osi pas serten mesaz avek bann dimoun dan biznes tourizm. Sa lannen, parey zot konnen, nou'n met bar en pe o. Nou pe aim pour nou ganny apepre 330 000 viziter, me nou'n pous reveni a 1 bilyon dolar, ki fer ki sak viziter ki vin Sesel, i ekskli, nou pa kont ladan bann viziter ki vin lo cruise ships. Nou espere ki sak viziter, nou target se sak viziter i depans omwen 300 dolar. Sakenn antre nou i bezwen form parti sa zefor. Mon deza dir avan, i pa en zafer zis Minis Touris, Departman Touris, i en zafer tou dimoun. Donk, dan bann letablisman touristik, dan bann restoran, dan bann bar, dimoun i bezwen pouse sales. Mon pa dir vol touris, mon pa dir overcharge touris, me ankouraz zot pour depanse. Bann lezot aktivite deor, nou bezwen reflesir lo kwa ki nou kapab mete an plis. En remark ki mon krwar kaptenn ouswa son staff in dir nou, se ki bann crew i kontan bann, mon apel sa bann street food. Basically, zot pe rod manze lokal. Donk, i en lokazyon, parey nou ti fer dan Bazar Labrin, annan sa bann diferan stall kot Kreol, kot Seselwa pe kwi manyok bwi, patat bwi, fiyapen ler dan sezon, pwason griye, bann zafer koumsa. E nou kapab met sa, menm si lo car park la kot IDC, nou kapab met sa la, i ava en keksoz adisyonnel. Medya in ganny sans fer en letour dan MS Artania, me telman i gran, nou pa ti ganny letan pas partou. Dankeschön. An deor kot parking kot por, bann antreprener ti pe vann zot prodwi artizanal ki bann viziter kapab anmenn avek zot konman souvenir bann landrwa ki zot in pase. Apre de zour Sesel, MS Atania i kit por Victoria demen lo lot letap son vwayaz. E demen menm, i annan en lot bato krwazyer ki ekspekte koste por Victoria, sa i MS Nautica, ki pa fer premye fwa i vin isi. Sa sezon bato krwazyer isi Sesel i depi Oktob lannen pase ziska milye Avril sa lannen. E pandan sa letan, Sesel i ekspekte akeyir 18 bato krwazyer. Lotorite por in prezant avek bann envestiser plan pour lezot proze anba proze Kato Nwar Baie Ste Anne Praslin, kot nouvo proze pasaze pou ete. Devlopman ki pe propoze i en marina, lotel ek landrwa lwazir. Plizyer dimoun in montre lentere dan sa bann proze. En kenzenn dimoun ti vin get landrwa kot dezyenm faz proze Kato Nwar pou fer Baie Ste Anne Praslin, kot nouvo por pasaze i ete. Sete Sef Egzekitif Lotorite Por, Sonny Payet, ki ti montre bann envestiser landrwa kot sa bann enfrastriktir pou ete. Dan sa dezyenm faz pou annan en marina, lotel ek landrwa pour aktivite lwazir. Marina pou lo kote gos avek nouvo por pasaze e pou annan ponton lo toulede kote. We want to go to the flagpole because there is development for those who wants to continue. Dan bout sa marina pou annan en landrwa pour bann aktivite lwazir, par egzanp, landrwa kot i vann manze. Tandis ki lotel, li, i pou anler dan batiman kot nouvo por pasaze. I pou en lotel pour bann dimoun ki pou lo zil pour detrwa erdtan oubyen pour en sware. Avan sa vizit, bann zofisye por ek envestiser ti dan sant kominoter Baie Ste Anne, kot zofisye Lotorite Por ti donn plis leksplikasyon lo sa dezyenm faz proze. La, i annan bann dokimantasyon ki nou bezwen fer. Nou'n anmas bann EOI in fermen, dokimantasyon in vin devan. Nou ava kapab vwar e li analize avek en komite. Letan tousala in fer, la prezan nou ava kapab bouz devan avek pour montre e dir ki bann lenvestiser ki annan plis vyabilite pour fer sa bann devlopman. E nou ava propoz zot pour zot kapab fer li. Me nou, nou pe prezimen ki dan mid sa lannen, nou ava ganny tou keksoz ganny fer pour nou avans devan lo sa proze Kato Nwar. Ler Prezidan Wavel Ramkalawan ti vizit sa landrwa Zedi, i ti dir ki i satisfe avek lakantite dimoun ki pe demontre lentere pour envestir dan sa proze e ki sa proze pe al ver en bon direksyon. Nouvo lebay e elarzisman semen i parmi bann plan ki Minister Transpor pe ekspekte fer sa lannen pour ede rezoud problenm konzesyon trafik. Sa i konzesyon dan rezyon sid, nor e lavil ki fer bokou drayver fristre. Zisteman, nou lekip ti fer letour avan ki lekol ti konmanse e fer en lot letour pandan ki lekol ti rekonmanse pour fer en konparezon lo sa sitiasyon konzesyon trafik. Semen Mont Fleuri, en pti pe letan apre 7 er bomaten. Transpor pe sirkile san difikilte. Bann drayver byen kalm e napa ditou siny konzesyon trafik. Normalman, sa i enn bann semen pli okipe, sirtou avek plizyer lekol dan sa zanmirant. Sa i sitiasyon ler napa lekol. Semen Pointe Larue, osi kot erport, ti parey, kot transpor ti pe roule fasilman. Ile du Port, semen kot i abitye annan gran laliny trafik, ti preski vid. Dan apremidi, tou le trwa sa bann landrwa ti parey bomaten. Me konmansman sa semenn, nou vwar sitiasyon i konpletman diferan. Avek larantre lekol, bokou plis dimoun i lo semen ki fer ki semen i bloke. Mont Fleuri, dan menm semen ki nou ti filmen semenn pase, ki ti vid, la i annan en laliny transpor. Sitiasyon i parey Pointe Larue kot sa laliny trafik ti aparan. Konzesyon ki ti konmanse depi Au Cap. La mon pe desann en pti kou biro. Me selman ler mon la Anse aux Pins, mon pe pran bis pour mon pe al lo mon site. Trafik depi Pointe aux Sales ziska anba isi. Parey nou war, ler i 8 er 1, e nou la zis par deryer la kot diskotek Kacholo, e nou'n plis ki 15 minit depi dan sa trafik ki'n konmans depi 7 er bomaten. I annan bann transpor ki nou'n zwenn ler nou'n pas Pointe aux Sales, e sa bann transpor i ankor dan trafik la. Lo kote apremidi, kot Airport Pointe Larue, dimoun ti pe fer plis ki en demi erdtan dan konzesyon trafik. Nou ti sey apros bann drayver, me pa tou ki'n oule koz lo kamera. Sa bann ki'n koze i dir ki tou le lannen i parey. Toulezour nou dan sa trafik bloke la, i paret mwan zis serten dimoun selman ki war. Akoz i annan bann personnel, ler zot pase, zot pas lo hazard, tou dimoun zot pas drwat, zot pa ganny sa trafik bloke, i paret zot pa konpran sa kalite trafik. Toulezour bezwen fer letour laba lot kote. Si ou pas la, lo highway, pli move, annan de zour i bloke ziska laba anba dan kontour laba. Manman, manman, manman. Laba isi toulezour menm problenm la. I fer mon pa reste bor isi, mon pe fer travay la, lo nou site, la nou, mon pe tourn lofis la. Be la kot airport fodre aranze la. Manman problenm pour monte par lovan. It's very terrible. It's very, very terrible. Always the same thing. 4:30, 4:35, always the same things. We have nothing to do about that. We just have to wait. Avek sa konzesyon trafik ki pe kontinyen, ki plan Minister Transpor i annan pour sa sitiasyon? Minis pour Transpor Anthony Derjacques i dir ki son minister i annan plan pour adres sa problenm. Nou konsyan ki i annan bis ki pa antre dan bus stop, e zot en bout lo semen, en bout dan bus stop, ouswa zot aret drwat lo semen. E nou konsyan osi ki i annan en kantite loto, espesyalman kot bann lekol, ki enkli Pointe Larue, Anse aux Pins, International School, ki bann paran, bann piblik li menm li, pour drop off zot zanfan, si zot park dan milye semen. Nou annan de keksoz ki nou pe al fer. Enn, nou pou, of course, bokou pli vizilan e nou demann SPTC, bann drayver ek tou bann piblik pour pa park dan semen ler ou pe drop off dimoun. Selman plis ki sa, kot Planning, nou'n fini anvoy plan pour nou fer bann lebay ki vreman gran. Par egzanp, kot lekol Mont Fleuri, nou pou fer en lebay ki tou dilon sa laplenn foutbol, e semen pou kontinyen pour bann paran ki anvi al anler dan lekol. Pour Pointe Larue, nou pou agrandi sa lebay. Pour Anse aux Pins, zot konnen kot bann paran i drop off dan larantre, kot ou al kot legliz la. Zot drop off la, zot bar tou dimoun, be i annan sa laplenn foutbol. Alor, kot sa laplenn foutbol, i annan sa landrwa ki pa pe ganny servi. Mon'n donn lenstriksyon e design in fini ganny fer, e nou'n anvoy kot Planning, kot nou pou fer sa lebay tou dilon. Savedir mete apepre 60 met longer lebay. Savedir tou dimoun i antre dan zot lebay, ler zot fini drop off zot zanfan, ouswa pick up zot zanfan, zot kontinyen, apre zot merge, zot kontinyen lo sa bann semen piblik. Kot International School, nou'n osi koz ek bann ki annan later, ki enkli gouvernman Sesel, e avek Libyan Embassy, nou'n demann zot pour donn nou ase later pour nou kapab fer sa ki nou pe konstri dan kontour kot Weeling la, ariv kot International School. Savedir i a vin parey, i annan trwa lane, selman enn i en lebay, e sa larout la i ava reste vid. E sa i a redwir, hopefully, si i ganny byen servi par manm piblik, i a redwir sa bann traffic congestion, sa bann traffic jam. Minis Derjacques i osi azoute ki i osi annan plan pour elarzi semen Pointe Larue, e sa proze i ekspekte konmanse an Avril. Premye faz renovasyon Palais de Justice in konmanse depi Novanm lannen pase. Sa proze se pour devlop landrwa e fer bann lofis adisyonnel pour siport bann departman ek lakantite travayer ki pe kontinyelman ogmante e osi avek konstrent lespas. Premye faz renovasyon dan sa batiman pe fer lo bout anler. Zidisyer in ganny sipor avek Lazans Lenfrastriktir Sesel e osi finans avek gouvernman ki kout 4.2 milyon roupi pour proze an antye. Premye faz renovasyon Palais de Justice in konmanse depi Novanm lannen pase. Faz 1 sa proze i enkli konstriksyon lofis enterpreter lakour e lasal meeting. Sa i kout 1.3 milyon roupi, finanse par gouvernman. Sa faz 1 i ekspekte konplete sa lannen le 13 Fevriye. Sa proze se pour fer devlop sa landrwa isi anler, fer bann lofis adisyonnel pour siport bann departman avek zot staff konpliman ki pe kontinyelman ogmante. Nou annan en konstrent lespas, anmenmtan nou annan sa bann demann. Alors, i ti en konsern ki ti pe trakas senior management en pe letan. Parey sa building mannyer i ete, ou pa kapab fer nanryen external. So nou ti zet nou regar en kou isi anler, nou ti, be pourkwa pa nou servi sa lespas isi? Alors, nou ti angaz nou avek Seychelles Infrastructure Agency for support, e zot ti anvoy nou en arsitek apre zot enzenyer pour vin fer en survey, en study pour gete what is the possibilities. Alors, zot pa ti tro tarde, e zot ti donn nou de trwa drawings ki baze lo nou requirements, e nou ti tonm dakor. E sa drawings ti ganny soumet avek Lotorite Plan, ki zot ti aprouve. E once sa ti fini ganny aprouve, then i ti pas dan en prosedir tender. E sa tender in ganny awarded avek Fender Construction, ki zot in konmans sa travay depi le 21 Novanm. Zot ekspekte konplet li le 13 Fevriye sa lannen. Ler faz 1 i konplete, faz 2 ki pou enkli set lezot lofis, store e fasilite toilet pou konmanse. Se Lazans Lenfrastriktir Sesel ki ti fer prosedir tender premye semenn Fevriye sa lannen, e kou ki'n estimen pour sa i 1.8 milyon roupi. Proze pou kontinyen avek faz 3 pou konstri en arsiv an 2024 ki pou kout 1.1 milyon roupi. Sa proze i pou ranplas apepre 30 lofis e osi auditorium ki anviron 2503 met kare. Sa kontra pou sinyen semenn prosenn avek sa kontrakter a en kou anviron 747 mil roupi. Nou kontinyen avek nou bilten. Lasosyasyon Cancer Concern in ganny anviron 7000 roupi konman donasyon avek Zidisyer. Sa larzan ti anmase dan laket kot Katedral Sen Pol pour servis reouvertir lakour ki ti fer le 10 Zanvye sa lannen. Chairman Komite Cancer Concern, Dinaz van der Lans, i dir ki sa donasyon i a ed zot lasosyasyon bokou dan son loperasyon. Tou pti larzan ki nou gannyen, tou pti sou ki nou gannyen, nou anmase e nou asiste bann pasyan ki annan kanser, nou asiste avek bann proze ki annan pour fer kanser, swa kot onkolozi, swa avek bann pasyan, swa avek bann zanfan ki annan kanser, ouswa bann fanmir. Alor, tou pti sou ki nou gannyen, nou met ansanm e nou gete ki nou bann fer. In fact, sanmdi prosen, le 4 Fevriye, i World Cancer Day, e nou pe fer en aktivite kot NSC Hall ek Fitness Trail. Nou pe dir bann dimoun desann, vini, montre ki zot healthy, marse otour Fitness Trail, zot kapab fer demi letour, en letour, kat letour, vini, marse, taye, make it fun. Bann etidyan SIAD ki'n partisip dan konpetisyon desen reouvertir lakour in resevwar zot pri yer apremidi. Set etidyan antou in partisip dan sa konpetisyon. Konman pri, zot in resevwar bann zouti ki zot servi dan lar. Sa i enportan souvenir ki bann partisipan lekol la in tire yer apre ki zot in ganny zot pri pour konpetisyon lar reouvertir lakour. An tou, set etidyan la ti partisip dan sa konpetisyon e gran ganyan sa konpetisyon i Angela Mazoki e son desen ti ganny swazir konman kouvertir liv pour ofisyelman ouver Lakour Siprenm semenn pase. In pran mwan en semenn pour mwan fer sa painting akoz mon ti bezwen brainstorm, tir en pe portre. Dan sa painting ki mon pe montre, pour annan lazistis, i bezwen annan lalwa dan en pei. Mon montre nou bann institution, parey Palais de Justice, lavil. Mon montre osi pep ki swiv sa lazistis e sa judge i la pour ziz e aplik lalwa e osi fer final desizyon. Alia Dugas, li osi, son tablo ti pli gran ki tou e li in sorti dezyenm. Mon sirpriz, mon pa'n ekspekte akoz mon fer sa vitman, vitman. An degazan konn ti annan proze pour fer ansanm ek sa, prezan. Mon ekspekte, mon soke konmsi mon sorti dezyenm. Mon desen konmsi i demontre bann diferan scene ki happen in the court. Konmsi parey ou kapab war, mon fer en paviyon Sesel deryer, konmsi pour reprezant nou pei. Apre bann lezot keksoz ankor, mon servi diferan media lo mon travay. Apre osi sa bann bout nwar, rouz, mon demontre konmsi bann corruption ki arive parler. Cora Antali in sorti trwazyenm avek son desen ki pe demontre en zistwar. Dan plizyer konpetisyon mon'n deza partisip ladan, pa'n ganny en pri koumsa, so mon en pe soke konmsi ganny trwazyenm. Dan mon painting mon'n montre en pti senaryo konmsi kot en fanmir li menm in ganny hard justice pour en member of son fanmir. Apre osi mon ti'n met nou lansenny justice menm, sa Lady of Justice, gro konmsi. Joshua Norris in sorti katriyenm pozisyon, in osi ganny pri pour meyer kreativite, lenterpretasyon e deskripsyon. Swivi avek Jean-Yves Derjacques, Nathalie Joseph e Jemima Madeleine ki ti osi resevwar pri pour zot lenterpretasyon lazistis Sesel. Semen lo lakot Anse Louis pour al ver Anse La Mouche, an kitan lotel Maya, ti fermen pour en pe letan yer swar, apre ki en gro pye dibwa ti'n tonm dan semen. Lenformasyon ki nou'n resevwar avek Kordgard Anse Boileau, se ki zot ti resevwar koud telefonn ki ti annan en pye dibwa dan semen ver 8h17 yer swar. Lapolis ansanm avek Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ek plizyer kontrakter ti mobilize pour koup sa pye dibwa pour trafik kapab sirkile. Touzour dapre zofisye kot Kordgard Anse Boileau ki ti laba pe travay yer swar, ver 11h diswar, semen ti'n ouver pour trafik kapab sirkile. Travay pour netway semen e retir tou debri in kontinyen ozordi pandan lazournen. Alors, se la kot nou'n ariv alafen nou bilten nouvel. Dan en pti moman ou pou kapab swiv Nouvel Sports avek Henrico. E lo sa not nou dir ou mersi pour ki'n fidel avek nou. Bonswar e bonn kontinyasyon lasware avek SBC.